organizasyonu çıkıyor. Muazzam bir iş. Çete deyince Ali Yerlikaya aldığı toplumsal destekle birlikte taraflı tarafsız herkesin gönlünü kazanmış, öyle görünüyor. Ve Ali Yerlikaya ile Süleyman Soylu arasındaki soğuk savaşta devam ediyor. İnanılır gibi değil bu işler. Ali Yerlikaya meselesini de verelim arkadaşlar. Ali Yerlikaya hakikaten ilginç bir isim. Çünkü benim saptamam o ki Recep Tayyip Erdoğan Bey'den aldığı destekle Süleyman Soylu'nun da içinde olduğunu tahmin ettiğimiz o olağanüstü yapılarla mücadele ediyor. İçinde olduğu derken ben mafyatik yapılardan söz etmedim, siyasal yapılardan söz ettim. Çünkü MHP ile AKP'nin karşı karşıya geldiğini ve MHP ile AKP'nin karşı karşıya gelmesinin sonucunda çok acayip bir tablonun çıktığını hep beraber gördük ve yaşadık ve yaşıyoruz. Bunu bir kere altını çizmek isterim ben. Bu bir. İki ve yine bence önemli bir husus, Ali Yerlikaya'nın yaptığı şeyleri, bu mafya yönelik operasyonları yayınladığı zaman onlara vuruyor, başka yerlerden ses geliyor. Bunu da dikkatle ve ilginç bir şekilde izlemeye devam ediyoruz. Bunun da arkasında nasıl bir siyasal denklem olduğunu göreceğiz. Eğer Ali Yerlikaya'nın şeyini getirirsem onu da bir görelim. Fevkalade ilginç. Evet, bu sabah da bu yayınlandı. Bunları tek tek yayınlıyor İçişleri Bakanlığı. Yine bir mafyatik operasyon, bir izleyelim. Aç kapıyı polis! Aç kapıyı! Aç kapıyı! Kapıyı aç polis! Aç! Yat yere! Evet, bu görüntüler Türkiye'de Ali Yerlikaya'nın da arkasına aldığı toplumsal destekle birlikte hakikaten bir çökertme operasyonu, mafyayı çökertme operasyonu. Pek çok isim yine gözaltına alındı. Bunlar akşam seyredeceğiniz neydi o dizi, Türkiye'deki polis dizisi, Cuma akşamları 19. yüzyıldan beri sürüyor. Unuttum adını. Arka Sokaklara. Oradan görüntüler değil. Bunlar hayatın içinden gerçek görüntüler ve polislerin anlaşılan o ki siyasi desteği de aldıktan sonra çok sert bir şekilde mücadelesi başladı. Yerinde bir mücadele. Dolayısıyla bunun da altını çizmemiz lazım. Çok önemli.